Pachokowaka Wanyitu ise gaviona easy, so no bring them down. That's one and it was for oneness and the beauty of the party. Daona utenga daona zikomogwambiri. Be at peace and be free. Daunya dilan love to love. Thanks so much. Yo. Mwene chuchalo wafika. Mwene chuchalo wafika. Mwene chuchalo wachitachi. Mwene chuchalo wachitachi. Ukaika. Wakulike wanyake wala. Ukaika. Fred walipa. Oto nchilu walipa. Tunduzi jisiza walipa. Yatuta jisiza walipa. Chakufa jihana walipa. Kamulepo kalo walipa. Fredo walipa. Kaliati walipa. Onapo kalonga walipa. Zuni lipa. Zuzu lipa. Yo. Ulemu kwa Madam SG unapobadisha Kaliati. Chindi kwa National Organizing Secretary Honorable Kalonga. Honorable Felix Jawala. Publicity Secretary National. Chindi MP wose, original governor wa mama na watata Munire Mose, Muli Uli Natiti, Muli Uli wale wakwela balole hapa, wale wanyamulino kwa balole hapa, alipo wakwela balole hapa no keti osaopa okubepani tisana yakule tietingwemira 30 seconds yoka moment of silence ya SKCPN 30 seconds. Odi tinchiremo, odi mbomamo. Odi tinchiremo, odi mbomamo. Odi tinchiremo, odi mbomamo. Musuwa kuti siku lina lake likubwera. UTM izalwa mboma musuwa zimezo akoza kuyankhula, akoza kutiderera, koma tsiku likubwera UTM izalwa chani ati ife kulikonse kumene tipapite chisu tumapanga amakondo mubwereza chipani cha pa Facebook, chipani cha moto wa mapesi. Muli pa Facebook apapa? Muli pa Facebook?
Ndeno ulendo wathu ine ndi 2 minutes yokha palakula mbiro tayankhule. Ulendo wathu kuti ukhale ulendo wopindula tikufunika tikhale international IT. 1 2 tizakavoti chaka chamawa tamvana rate. Ndingona ali ndi national IT ndani apo, ali ndi national IT man. Mulidi ndi ma national IT inu? Serious muni ma national IT. Amene tuzakavota chaka chamawa tipo angatone tone. Osaopa. Ngati sitizakavota mena maneneo tachinyamata timangoimba koma ikafika nthawi yovota sitimavota ndoti tipezeka kuti ena aja chapasa mphamvu tamvanatu eti nyamata wina aliyense akavote sichoncho. Kukuchitika zambiri ku Malawi panopa, kukuchitika zambiri. Ndikati zambiri mundimvesese. Ndinalota ndati nachani munganikaka chifukwa chakulota natani nalota mawa ni Monday ndati nalota National Director of Operations watu Honorable Kwesi Msusa atamanga mawa ndati natani mawa atamanga ati magali moto aiti kadi zawo zaboza. Ndendufuna ndikupaseni ngati National Director of Youth ndikupaseni signal. Kuyambira mawa mapitawo vita lila likuyambapo. Vita lila tikuyoya kuti wakhumba kuti ndange UTM aipasule vikuyambika na machero tamvana retu. Ifeyo UTM ndi chipani cha mtendere. PN kuyambira kalekale amakamba za mtendere sicho chwete. Komanso PN anali ndi mlandu akamwita no court daily amapita tonse timaona right. We are a law abiding political party. We are not going against constitution. Akatipasa milandu yopanga manufacture tizipita ku court tamvana right. We trust kuti ma judges aku Malawi ife timadalira. Ma judges aku Malawi ndachilungamo. Milandu sikuti kuyambira mawa ingokhala ya UTM okha. Kwina kuja sakupanga milandu enaja. Kwina kuja kulibe milandu. Sakugawa ndrama kumene kuja. Sakumakwira ni masulike sa ndrama kwena kuja. The UTM were a law abiding political party. So ngati youth ningo kupemphani nonse mawa UTM mawa ndati nalota red. Ngati maloto anga atapezeka kuti achitika mawa aliyense wa UTM kaya uli nsanje kuchikwawa kaya uli kuplanta tenti zafale matishita atu tamvana red. Ngati uli ndi mbendera kaya uli kumangochi zakwezeni mbendera UTM tamvana red. Onesa kuti zimene mukutipanga zija sitikutani sitikuopa tamvana red. Osaopa osafoka chinaso ife ngati youth 2025 sitifuna tigwirise ntchito sichoncho. Panyake youth ya kumzuzu mkumba tigwirise ntchito. Youth tifuna tikondedwe ndatsogoleratu sichoncho eti. Komanso youth tikwena titenge nawo mbali kwa amene muli kuthekera kuti mukhoza kuima ngati kandi kansala kaimeni youth tamvana eti. Amene muli ndikuthekera mukhoza kuima ngati ma MP kaimeni tamvana eti. Chonde youth tigwire ntchito ndatsogoleratu kuti 2025 movement ya UTM isafe tamvana eti. Movement hii ikwenera ipite chitsogolo tamvana eti. Osaopa osafoka yeo chomene yeo. Zikomo kwambiri timvera nyimbo yo ndithu tikamapita kumapero kweni chipakira mwamba UTM SKC
Mose Nchindi imwe organizing secretary, a national publicity secretary, a treasurer general, a director amai, komanso inu a campaign director, ole megezeka strategic planning, ole megezeka director of elections, ole megezeka mayor atu amene muli pano, ole megezeka director of youth, ole megezeka kulu atu director of economic planning Honorable Kambala, ole megezeka kulu onse ma MP atu ole megezeka nonse amene muli pano mwasogozedwa ndi ole megezeka Honorable Steve Mikaya, ole megezeka regional governor atu Dr. Moses Mulenga North, ole megezeka regional governor atu North South Madam Honorable Mwamadi Nyengezi, ole megezeka madoi onse Bridget komanso wa Mama Piri, ma constituency directors onse, ma district governor onse, ma constituency governors onse amene muli pano, ino a director of social welfare Honorable Mafuto Banda, a national director of protocol Honorable Chaka amene muli nafe pompano, akulu onse walala onse, ma secretary ama region ama district ama constituency, achinyamata onse ama district ama constituency aku region, makolo onse na kutemwa no monse. Timakambe nkhani za alliance, takamba nkhani zokuti ife tabwera kuno chifukwa chani, tikukamba nkhani zokuti kuchokera pano tiyenda bwanji. Makolo athu muli pano tabwera pano kuzapepesana kuno kumpoto, kuzakupepesani kwambiri. Ndipo mene timabwera kuno tinayima pa agenda pamene timalowa kumpoto kuno kudzazutsa mizimu yonse imene inafera dziko lino la Malawi, kuti Malawi tikhale pa ufulu, tikhale pa real democracy, osati democracy yopakana milomo, koma democracy imene ife tikufuna. Mene tinayima pa agenda makando athu amene timayasa polowa muchikangawa kuchosa nkhungu zonse zimene zinapha Dr. South Chilima, kuzutsa mizimu yonse imene ili kogona imene landira Dr. South Chilima. Tinayasa makandulo kuti tikupepeseni pamene tikulowa muno mzuzu kuzapanga msonkhano okumbukira mtsogoleri wathu wa UTM amene ifeyo tili ndi chikhulupiriro chonse kuti akutilamulira from the universe. Ndinane mawawa ndimakonda kwambiri anzanga onse media from Minister of Information perspective. Azodiaki ndani mukamapereka zizindikiro zosonya njala kuti muchose network ya live ndikulupira tinalipira tikamachoka pa muti choserako chifapenda kuna publicity secretary watu sana yankule pa live coverage. Ndiye drama zati muti pasako pang'ono tikulie mbatata popita hapo. Ife ngakhale munthu atalemba chizichuje, atalemba chibisaliro chifisi chake, atalemba mayina ake onama pa Facebook, ife timaziwira kuti chikwanje ichi ndi chakuti chikwanje, ndipo masonya maso a ife amang'ana patali ngati mphaka, a ife timaona patali ngati chome. Ndiyeno ikalipiridwa kuti panopa pakhala boxing katilo wamo mgalundimo ndi mwana waina cha groundiyo, tikamamumbuza makofi mwinacho wa groundiyo asati chose pa chifa groundiyo talita ndi menelo talilipira. Koma mwazuka nonse ndeti kuti tabwera kuno kuzakupepesani. Anzathu akumpoto wani Dr. South Chilima ni mwana amene mumankonda, ndi president amene mumankonda kumpoto kuno, ndi nyamata amene mumankonda kumpoto kuno, ndiye khayo amene samakonda wina aliyense osang'anira nkhope, ndi amene anazutsa mpoto kuti kuli anthu amene tiyenera kuwasapota, ndi amene anabweretsa poyera kuti achinyamata atenge nawo mbali kunkhani za ndale.
kuno kuzakupepesani ndi kuzapepesana. Tabwera kuno kuzazusa mizimu yonse. Dr. Sausima Shalini Muluzi osamena napita ndi Dr. Sausima mabodyguard yake. Osamena napita ndi Dr. Sausima wina amene anali wa protocol wa ku Minister of Foreign Affairs. Kuti kumene muli inu ku mizimu yanu yuse mutendere. Ndipo maso anu akhala kuyang'ana ku Malawi. Ndipo tabwera kuno chifukwa Dr. Sausima anapatira kuno. Tabwera kuno kuzakupepesani chifukwa Dr. Sausima anamwalira konkuno ngakhale so simunamuone. Chinali chofuna chathu kuti ngakhale afikeso kuno musazikane nawo. Koma sinali zolinga zathu kuti zitero kuti zisatheke. Nanga tingapange bwanji tabwera kuzakupepesani kuti kudandaula kwanu kukhale mmapemphero. Kolona amene anagwira Dr. Sausima akhala ali ndinu mmapemphero anu asiku ndi siku. Kuti akumbukire komanso kuti inu mukumbukire zolinga zimene ndi ligasi limene nali nawo Dr. Sausima. Tabwera kuno kuzakumbusa kuti mwana wanu ziko mwamene mmakonda because of the legacy and the ideologies and the policies ya UTM. Ndipo tikamapanga chipakira mwamba zonse simazibwereza pamodzi. Kuja katatu pa siku zipo zinali ndi manifesto wake osatira zake. Nkhani yosisa mtengo wa mapasipoti. Lero mapasipoti amakhala tupalaini katakulatira kuchimanga kwa mandrama kupeleka kwa zambiri. Lero tinabweresa nkhani yonena kuti anthu azituluka kupita kunja tizikhala ndi 1 week yopitira kunja kuti anthu azikatenga malonda awo ulere kutukula. And these are the issues of economy. Tinabweresa nkhani yolumikiza mazi magesi ulere kwa anthu kuti anthu akhala osidalira pa iwoka. Tinabweresa nkhani ya youth empowerment and economic empowerment. Youth empowerment imeneyo imeti manena kuti asogoleri ngakhale mutha kundivomereza on the marriage perspective. Munthu tatengana mbanja zaka 25 mamuna nzimayi zaka 1918 kukhala nthawi yonse ipapanda china chilichonse. Ndiye kapezeka kuti nzibambo ali ndi zaka 70 amayi ali ndi zaka 64 ndiye akane kuti musadandaula I'll give you the last born. Zona chimene tikunenera izi manifesto onse amene tinapanga ife ya UTM ndamene analowesa mboma. Whether they said no or yes, manifesto athu ena anali high five amene timapasana moni oluka George ngati tili nkali moto ni ndani lero kumapasana moni high five ngati anthu ali mu ndege ndege zake zomwe zikukwesa anthuzi. Ife manifesto a UTM afuna safune ndamene anapangisa boma ili kuti alowe mmene ali pano. And amene anali manifesto a UTM ndipo akanakhala kuti amaziwa kuti ndale ndi chani dongosolo loyendesa boma ndi chani sakanabweranso siku la lero pamene mukupita kumapeto kwenu kukavota ndipo mukavotera UTM akane kuti akupasani ngongoli muzigulisa mabizinesi a mizimbe ngati anthu akugula mizimbe ya 3,000 ndikumakhala 1 week mizimbe ya 3,000 sanathe. Lero ndiye akupasani kuti muzikagula mizimbe yambiri muzigulisa ndiye ita. UTM and the UTM came in kuti tione zinthu kuti zisinthe. UTM was for change. Tonse tigwirane pamodzi kuti zinthu zitani zisinthe. Achinyamata akhala osidalira pa iwoka, amayi abambo akhala osidalira pa iwoka. Ife kumakoma kumakapempha zichepe athu tikhale ndi zakudya pa tebulo pathu. Ndipo iwo aja titabwera chaka choyambirira anasatira manifesto a UTM. Atasatira manifesto a UTM chakudya chinapezeka chili pa tebulo. If they had to stand in my shoes where they cannot fit my shoes because they are too big for them. Ndiye kuti iwo akanaona kuti nthawi yopereka ngongoli inali nthawi iti imene anthu ali ndi chakudya. Lero kumapeto kwenikweni kuti akupasa ngongoli muzipanga mabizinesi. Isima pa tebulo palibe, ufa palibe, ndiwo palibe. Ndiye kuti nyamtuwa ndrama yolipira lendi mulibe. Ndrama imene mukatenga mpangira bizinesi mukagula gayiwa. Komanso akunena kuti yayi ngongoli zimene zimafumu muzilemba muzitenga ma ID. Mafumu amalemba ngongoli. Masa maitanisa ngongoli ndi amene analembedwa ntchito kuti azipereka ngongoli kwani. Sapano izolemba ndi ma IDs ino amene mukunena kuti mena manenera muloto
watu wolota watu director wa Nyamata kuti analota kuti mapano akamba nkhani za magari moto UTM kodi inu awa kutenga ma-ID nalembesa pa pepala kuti tikupasani ngongoli inu ICP muli kuti kodi inu awa kutenga 72 million napasa anthu endi chonsecho malai muno azatu a poorest countries malai muno pamene azatu a GDP anena komanso a International Monetary Fund anena kuti pa 7 May 2024 anena kuti maiko amene ali osaukisisa South Sudan, Damascus, Yemen, komanso Mozambique, komanso DRC, Malawi so ilipati pa 7 May ndine kuti Malawi yosaukisisa ndine ngati IMF yana kuti Malawi ndiyo tani yosaukisisa ndiye kumusauka kwa Malawi ma 72 million aja kungokhala ndivu ati kokapanga vote ife convention yathu tusiti olosa pitako ndi wantambala tikakhala state yonse anthu akavota osati kuononga 72 million kuononga munthu kuti ati mukativotere mpando oyendesa ndege mandege achopanda matayala mpando wachoyendesa cha chabwino anthu amene akufuna mipando yache yatundu wanji yosaona nawo kudziko kuno kuti kuli chifunga ndege isapite kodi mmene amamuza Chilima kuti abwera ayimirire dziko kuno ataona kuti kuli chifunga saka nauza munthu inase kuyimirira Chilima ngati munthu akufuna mpando convention ndikuononga 72 million sana nene zimezo kuti kuziko kuno kuli chifunga mpando amene akufunafuna ziona chani because amene amakhala ndi masomphenya amadziwa kuti wani se usuli bwino 2 ni nyengo ya chifunga kuchikangola kumabwera chifunga ameso akananena kuti chikangola kumakhala chifunga nthawi zonse ndiye kuti vice president saka natani ameneyo saka naenda ife UTM tikupemphani kuti nthawi inoyo tiyeni mukhale pamene mwakhala inupo ndipo mukhale odekha ifeyo yathu ikhale maona kuti chipani cha UTM chipite pasogolo ndipo tiyendere limodzi tikamana kuti UTM is united sitikunena kuti chipani chokhayi koma tonse tiyendere chani tiyendere limodzi ndipo chipani cha UTM tili panopa is a mobilization time, is a multiplication time. Imene nanena paja kunena kuti nthawi imene tikhale tikuchulukirana nthawi yake ndiiti ndinoyo ife UTM ndi chipani chokhacho chimene simunachiziwepo ena mukwaziwa uve wawo nimene anapangira ena onso mukwaziwa uve wamene matasinda sakusintha awo AW kapena chikangawo mukwaziwa amene amapangira koma ndi chipani chokhacho cha UTM chimene simunachitanipo chimene mfundo zake ena mmakonda kumene kuti mfundo za UTM munangotinamiza kuti zadya katatu pa siku ayi wapakali alasamayi pachani melo tabwera kuno kuzakumbukira mizimu yonse yachakufa chakana komanso yachirwa onse akukhata pamene mwaliya pano maina onse wachula atoyi tabwera konse kuno kuzazusa mizimu yawo kuti we thank you very much for the ideologies and the policies which you wanted to liberalize the Malawians kuti khale democracy yamphamvu pamapeto pache panabwera mwana wanu Dr. Sausilima amene amafuna kuti zinthu zisinthe ku Malawi kuno kusintha sikunachitike ndipo alliance imene tinayiona ife ndi ya 2020 imene anatenga manifesto yathu yokulisa fertilizer 4,495 ataona kuti imene ija yagwira anaisi yapompo aliti mjesa shaini Dr. Sausilima odasogoleri magalafu amene amakhani munthu wina aliyesa amadziwa ni Mulungu atangosiya manifesto imeneyo lero anthu sanapoledwe apoledwa lero anthu akudya sizikutani sizikutheka ifeyo ponena kuti sitikufuna sokhala kwa alliance musatikakamina asogoleri alliance munayithesa nokha ndipo manena m'misonkhano kuti alliance palibe misonkhano yonse sikulina zakhani misonkhano omachita paredi ma statement yanu onse amene mmanena inuyo wani mmamunyoza Chilima ali pompo kumana kuti iniyo mukhala mpaka na 2063 mukhala wamuyaya zimenezo ndi zimene anathesa a former president Dr. Bakiri Muluzi kuti tifuna tikhale ndi multi-party democracy Malawi koma inu manena pa nsonkhano kuti ndinu wamuyaya
Chilimali pombo titasanyirana kuti achakwera 5 years, Chilimaso atenga 5 yani 5 years. Ena amene mukulephera kuyankha za Alliance ngati Chilima mayankhula naye sana kuzenda pabwanji. Komanso ngati munayandikana ndi Chilima kodi sitingamfunse kuti ayankhe za Alliance simaziziwa bwanji. Chifukwa chani mutatengedwa kuti tiyeni mukhala apa sana kuzeni za Alliance bwanji mutayimirire ndinuyo 2025. Ife tiziwomberabe ng'oma anthu kumavina nyimbo imene sivinika. Komanso 2 anthu amanenanso kumamutukwana Chilima ali pomwepo. Zonsezi zinaonesa kuti anthu safuna kusintha. Ndiye ife tachoka ku Alliance kuti ife tifuna zinthu zosinthika m'Malawi muno. Regional governor a North tabwerani pano. North mati aitenti choke kwa Alliance. Amanena a North yo. Mosogozedwa ndinu kapena inu kwa Alliance simuna chokeko. Ife kwa Alliance tunachoka. A North South regional governor, please come here. Atu manena kuti aitenti choke kwa Alliance. Manena no kaka pena magwiriza na ndi anthu ku North South. North South tikukolera nako kuti kumeko kwa Alliance msusi tikuona yayi. Ena kamanena kuti yayi Alliance amene kuikana ndi akuti UTM ose amene ali UTM ndi amene tili pano amene sitikufuna chani Alliance. Ndipo kuti tikhale kwa Alliance ndiye kuti chipani silipira pasogolo. Amene akanadziwa kuti ife tinapangana nawo Alliance sakanalola kuti chipani azichikhalira mpaka na kalekale. Akanalola kuti tiyeni muzipanga misonkhano komanso ulendo uno ndi wa Dr. Saulo Chilima. Koma nane na pompo Saulo Salibadi ali pompo aline ndikayima nawo so 2025 ndiye pamene kwa Alliance ilipo. Ife UTM we are here for change. Kuti ma policies wonse amene ife tikufuna kuti atheke ku Malawi kuno. Komanso manifesto athu wonse UTM kuti apite chisogolo. Inuyo khalani kwanu konko muzononga ndalama za Malawi. Hata zaonenda Malawi siku lotani lovota. Tikupempheni tonse tiye tikalembese komanso tipemphe anthu aboma zimene mukuzipanga tikuziona. Kumpoto kuno mukumagwelesa majenereta opanda mafuta. ANRB tikupempheni mubwerese zinthu zokuti Malawi akondwere nawo. Ngati mukufuna kuti tigwirizane Malawi muno democracy ipite pasogolo mupange zofanana. Kumpoto kuno kubwera anthu olembera aliyense alembese. Chigawo cha ku East Mango Chimachinga Baraka Cheu anthu akalembese popanda vuto. Anthu amene akuchokera Phalambe Mulanje Cholo Chilazulu Nsanje Chikwawa anthu Chilazulu Blantyre Neno Mwanza akalembese popanda vuto. Lelo boma tikamene kuti ndife osauka timaononga ndalama mukulephera kulya mafuta mu Geneset. Lelo MP akula mafuta mu Geneset kuti anthu azikalembesa. Komanso tidziwa tikuuza ndi mawu awo zimene mukupanga tikuziziwa. Ndipo ife tikumamva amene kuti kukada musapangane kuopa amene ali pakhonde kumene mupangana inu komuziwa kuti UTM muso ali kongo. Ana amene mwalembesao tikuwaziwa. Amene akwata tikamafika siku la lero ana amene mwalembesao kwana 1,141 tikuwaziwa. Mufuna makamafika amene pa ikwane 2 million tikuziziwa. Ife tachoka mu Alliance chifukwa dziko lonse la Malawi ndife amodzi. Bakiri Muluzi anatenga dziko no Dr. Bakiri Muluzi anatenga dziko lino anayang'anira pena paliponse. Tili ndi University ya Zuzu. Atabweranso Bingwa Mutharika anayang'aniranso dziko lonse. Tili ndi parliament ku Malawi kuno. Sana yang'anire kuti Bingwa Mutharika kuchoka kucholo koma parliament anayibweresa kulilongo. Anabweresa Kamuzu Stadium, anayibweresa Bingu Stadium. Sana yang'anirenso kuti akuchokera kuti. Komanso maofesi munali wonse ogwira na manja osochokera mbali zonse. Zomwezi za ku Israelizi 2 million anthu oka 2,140,000 ochokera lilongo yoka. Mwina mwakuchokamo 28, ina 14, ina 52, ina 30, zomwezi ena 8 eni
ngati kuneno kuchoka anthu 8 ngati kumachinga kaya kuchoka anthu 24 ngati kaya kusanje kuchoka anthu 5 koma malayi muno yomwe itu yomapita kuti azikaweta agalu ku Israeliko yomwe akuchita kukondera nawo yomwe endi chifukwa chake ife tachoka ku Alliance chifukwa chinyamata wati maziwa kuti azigwira ntchito kuma mega farms. We are transporting or we are transferring our human resource kumapita kunja kumalayi kuno zinthu tiyena kuti tizipanga toka. Ife UTM tikabwera mboma posachedwa tifuna tizaone nkhani ya economy, tizaone nkhani ya industrialization, tizaone nkhani ya commercialization, tizaone nkhani ya mega farm. Komanso ijeni wapangira bread tupanga kumalayi konkuno. Mabai Malawi tikuwalepera, anzatu bai Malawi, mabai Tanzania alipo, bai Zambia ilipo, tikulepera ife bai Malawi. Achina tiri kutita kunzala konkuno. Achi nyamata akenda amenewo. Ngakhala zokujaza nkuku timazikula uchokera kunja, azimaya nyamata tamapanga zokujaza nkuku. Kwa hapa asira ngakhala timashini ting'ono kumagaisha makomo mwao. Osati mwina zienda ntunda utali ukagaisa, mwazi eni timanena. Timana kuti muzitenga mazi pa komo panu, paipi khale pa nyumba panu. Mukatopa ndikutentha makomo mungotenga pawiri wanu, wina sekule tabu, wina zisamba akatha wina lowepo azisamba, tabu zili makomo mwanu momwepo. Maempi atu tikuthokozeni inuyo ndino Kanu amene muna nkonda SKC amene mukunena kuti ayi ndipo tu munagwiriza nawo maganizo anthu amakonstituency munena kuti ndife tokha amene sitikufuna kuti tikhale kuboma chifukwa tikulirabe. Inu enanso amene mukunena kuti ife tikuyasa makandulo ndipo tupanga kampeni, supanga kampeni koma tikuluzusa mizimu ya makolo athu. Ndiye tikuzeni mawu muzaziona. National Campaign Director wanena kuti ife timapanga zosogola ndipo mmalayi muno simaziwa kuti munthu akamwalira timamwisira makandulo kuti ause mtendere. Ena onse amene aliya a generation kaya generation A saziwa zonse zimene timapanga ife. Generation UTM ndi generation Z, generation Y simungaphunzitse zochitayi. Ndiye inu before Jesus Christ musamali mbane ndi ifeyo ya. UTM Yesu Kristo ali ku Galileya kunabwera ambiri ya Yuda akumuza Yesu Kristo kuti Herodi wapangana kuti ati akuphe ninu. Yesu Kristo ananena kuti ine ndipanga zimene ambuye anga bambo anga wandituma kuti nditani mosaopa, mosafoka, mosatekeseka. Ifeso UTM nzero yambiri atayima linonse ma directors. Anyamata UTM ndameneyo. Ndikupempha na UTM chipani cha UTM ndi champhamvu chokhala chachikhalire. Let us unite. Tiende limodzi. Timange chipani cha UTM. If chipani cha UTM, my reporters don't come to us and ask us kuti kumva kuti chipani mwagawanikana palibe chipani chagawanikana. We are one. Amene palibe papa ndi kuti swa UTM. Koma UTM onse alipati. Ali pamene. Khalani makolo athu. Achinyamata. Tinawerenga maposters yanu. Please palibe chimene sakuziwa ifeyo. Leo likhala loyamba ndilo maliza kumaneba maposta ngatamea kuti tiziona. Chifukwa mukuchita promote zinthu zokuti sizithandiza. Mukuchita promote zinthu zokuti anthu tizilongolola nazo. Mukuchita promote zimene zititayisa ife nthawi. Zonsezo zimene munatiuza kuti tuluka mu Alliance tinavomerezana nawo. Let's move forward. Anane naso paja kuti khomo la UTM lotulukira tinaseka. Amene anatuluka ngati wina wachedwa kuti atuluka ngotingogodera tuze. Tasegula khomo la UTM lolowera. Kuti anthu azidani azilowa ambiri azibwera chipani cha UTM sichikukana wina aliyense. Lero meti unena pano tinali ndi yonga wa yonga UTM
takunyadirani chimene tikufuna ife a UTM ndikunena kuti onse apa ntchito osakhala pa ntchito ongokhala achinyamata amayi agogo akhale anthu okhala ndi kanthu. Mutakuona 2019 mutakuona mmene dziko limayendera 2004 mutakuona mmene dziko limayendera 2012 muonenso mmene zikuyendera dziko 2024. Ife a UTM tifuna tichite empower ndi manifesto athu amene tili nawo kuti dziko la Malawi likhale lozalira pa yokha. Atha kunena kuti mmene zakhalira buledi, mmene pakhalira mafuta oyendera galimoto, mmene zakhalira za ma basic needs, ndi mmene anthu akulandira ndalama yawo atawerengera ataphatikizapo ndikuonjezera 10%. Sizikugulizana kutali kwenikweni. Anthu apa ntchito ndi anthu amene sagwira ntchito sakuyisiyana. Akuona ngati onse ndi chimozimozi. Amene wagwira ntchito azisiyana ndi amene sagwira ntchito. Azikhala kuti munthu ali ndi ndalama zotumikira pa khomo pake. Munthu amene agwira ntchito akupita kukapempha ndalama yolipirira lendi kwa munthu amene sagwira ntchito. Zili bwino? Malawi sitifuna tikhale osaukabe mpaka na kalekale. Koma chonsecho Hosea 4:6 ananena kuti anthu anga akufa chifukwa chosadani chosadziwa. Koma ife a Malawi, ife a UTM tabwera kuti tizikuwuzani chimozimozi. Ineyo ngati Secretary General wa UTM kwa ine ndikukuyanjanisani nonse kuti tonse tiyendere limodzi. Inu ama reporters musazafunsenso kuti UTM ndi iti. Amene mmakamba nawo a Vice President azikono la Malawi anali Vice President wa UTM. Pamene anali Vice President wa UTM chinagomera boma ndikumpasa kukhala Vice President wa zikono la Malawi. Ndiye iwowo ndi a President a UTM. Koma ngati apita kubomako zili ndi iwo azipanga zachani? Tizaonana ku convention. Koma ife panopa tikupanga zachani? Za UTM. Ndiye zandewu ife sitikufuna tiyeni tonse tiyendere chani? Limodzi ngati anthu a UTM. Zomafunsanaso mafunso antopola sitimakufunsani chifukwa ife ndi achani? A UTM. Ena ali kubomako kufuna kuti mwina alandirepo zawo anagwira ntchito yapwitika zikomo kwambiri. Koma amene anayamba ndi SKC ndi amene ali apawo. Ku Alliance tinene mawu omalizira ndisanazuse kuti ndikuonesereniso mulendo wina amene mulandira. Ku Alliance kunali zipani ziwiri. Kunali UTM ndi MCP. Onabo chakufa Enoch Chihana anali mboni yosayinira ya UTM. Honorable Dr. Joyce Banda, former president, anali mboni osayinira kuchani MCP. Ndiye kuti kwa MCP ko ena onse ngati Enoch Chihana wachoka, ndiye kuti tala la galimoto la kumanzere la tani limenelo lachoka. Leronso amene mamusayinira anali SKC UTM. UTM yachoka ndiye kuti tala laso la kumanzere la kumanja sola la kumanzere la kumbuyo la tani. Munaiona galimoto yekwenda jambali ni magalimoto ambali mawili ambali imozi. Sobola tinene mawa. Ino amene mukumanena za Alliance mwina ena sima za Alliance nali jani. Inali nkhani wakuti 5 years yajakwera 5 years yajani ya SKC. 5 years sana kwane 2021 anambiratu kunena kuti iwo ayimanso. Pamene Alliance inalipo chifukwa cha khalidwe limeneli ena ali woshango akana amene alipo ndo amene anaitanidwa kuti akaje nawo kusadaka akuja nawo sadaka samalesa tiyeni muje nawo sadaka kamuzikhala awiri kamozimozi mukaja sadaka mukakuta mutipeza mutenga miphika mukasiye muphika mukamusala jani. Koma ifeyo a UTM tili pano kuti tonse timangane tigwire ntchito limodzi ndipo sitikufuna ndi mmodzi yemwe kuti achoke tonse ndife ajani amodzi. Tikupempheni ma regional governors, ma directors amayi komanso ma directors anyamata, ma district governors tiyeni tonse tiyendere limodzi. Osamasankhana amene ali pa mpando wacha ugwirise jani ntchito. Takuonani kuti mukumasankha anthu kusiya mipando ya ineje nkumatenga anthu amene alibe mipando. Tikupempheni kuti longoso limene litani lithe. Tikamachoka pano a treasurer general, a publicity secretary komanso a organizing secretary tionesesa koswese iliyonse tiveke azimayi over 500 top bottom komanso anyamata ndi azibambo top bottom kuyambira pano kuti tisamakhale ndi mavuto ena omagawa nsalu tikapita ku makoswese.
ndipo tikupempheni wina aliyense amene ali ku national executive komanso ku neki tigwirizane manja tiyendere limodzi popanda vuto lina lililonse. Ma MP athu nonse tabwerani kuno. Pamene ndikuyitana ma MP athu ndikupempheni onabo Dr. Kabambe mubwere kuti anthu akuoneni kuti takulandirani kuno ku chipani cha UTM. Ife chipani cha UTM tilandira wina aliyense. Ma directors ya Anyamata tabwerani pano. Ma directors onse Anyamata tabwerani pano ndi mmodzi Nzondi wa professional, Nzondi wa profession. Nzondi wa profession. Bwerani pano. Kodi Nzondi alipo? Timakunyadirani kwambiri, tikuthokozeni chifukwa chochita organize msonkhano umenewu mogwirizana ndi region ya South ya North South. A director, deputy regional governor, a deputy regional governor Chihaula Shawa tabwerani. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chopanga msonkhano umenewu. A deputy RG North, RG North South, Nzondi wa professionals, komanso RG wa UTM Youth Achievers. Tikuyamikeni so RG director wa Anyamata wa Central Region chifukwa cha ntchito yabwino imene mwagwira kuchita mobilize msonkhano umenewu. Ndimati tikuthokozeni pano kunena kuti mawu omalizira tikuthokozeni inu IMCP ndi zipani zonse zimene mumamvera nawo msonkhano umenewu pa marediyo, ena munabisala pa foni, zipani zonse mumamvera nawo msonkhano. Tikuyamikireni anzathu IMCP magalimoto amene timakwera UTM 2020 kupanga kampeni kuti mukhale mboma. Lero mwakhala kuti muzifunsa kuti magalimoto tinapeza kuti, koma tikupepeseni mwayamba kumafunsa nthawi yochedwa. Anzanyu ACP anafunsa kale ndipo mboni wonse ali nawo magalimoto amenewo. Tikudziwa kuti mmene mukufunsa za magalimoto a UTM mufuna kuopseza Chinyamata komanso mufuna muopseza UTM. Ife tikugwira mawu amene Yesu Khristu ananena kuti sitikubwerera mbuyo, tizapanga zimene bambo athu anatituma, kuti ku Malawi kubwere democracy, kuti ku Malawi tikhala anthu ogwirizana, kuti ku Malawi kubwere chitukuko, kuti ku Malawi Achinyamata atenge nawo mbali opanda kuopsezedwa. Azibusa athu tikupepeseni kuti munamangidwa, koma tikulonjezeni chipani cha UTM palibe amene angamange mbusa wina aliyense chifukwa timakhulupirira kuti mmayima m'mapazi mwa Ambuye athu Yesu Khristu. Tikupepeseni kuchwa cha nyengo zimene mwadusamo. Mafumu athu tikupepeseni kuti mukulephera kunjoya democracy, koma tikuthokozeni kuti ndinu anthu oyima panokha ndipo mukusatira dongosolo limene lino tilisatiridwe. Achinyamata nonse a UTM, amayi, abambo amene muli pano, Ambuye akudaliseni nonse. Tionananso.